Mukanda mutumina bena Efeze. Efeze chapter wakumudilu. Meme Paul. Uvambile mukulu mubikile. Wangikale mupostol. Njimfunjile bantu bambile mukulu badi mu Efeze. Bava badisange ne Yesu Kristo muditaba mukanda ewu. Dinanga nebupole byakudembile mukulu. Tatu wetu. Nebyakudi Yesu Kristo fumu wetu bishindame munda mwenu utumbishai mvile mukulu tatu wa mfumu wetu Yesu Kristo tumwele twasakidila walu mutuele lupemba mu Yesu Kristo mutupeshe kudiye mapa wonso amujolo mvile mukulu ukava mutunange kayimwanje kufuka buloba ukava mutusungule bwatukale bende mu Kristo tuikale bachijila katuinekale makumpala kwene bumu bwambile mukulu mutunange vumujanze kujari kanka yende wakutwenza bana bende mu Yesu Kristo kechivwa yemuswe kabidi kebivwa bimulengelela na nkututumbisha imbile mukulu bwaditunanga jene jadikema Jivwa imutulejile bimpe bitambe mumwanenda munanga. Vile mukulu mutupikule kububi. Mutujimijile bibi yetu yonse. Umulambu wa lufu lwa Yesu Kristo. Kemuva imutuleja jitunanga jende diadikema. Uva mutunanga bikole. Kemuva imutupeshe lunga nyini meji. Watujungulule bidye wenza. Bivwa yewi ipachila bichivwa bisokome. Kadi mutumanyishebi. Mumane kujadi kanka yende wakubikumbaja mu Kristo. Ne abikumbaje kunshi kujilu wabidimu. Ne asangishe byonso bidi mujulu ne bidi pabuloba. Ne abiteke kubukalenga bwa mfumu mwepele Kristo. Munda mwa Kristo tudibafike mwaba walupana. Vile mukulu mujanze kutusungule muvoye muswe. Walu vile mukulu udi ukumbaja byonso. Amu muvoye mubijadike. Mujinge kabidine bikale nanku tutumbisha imbile mukulu bwabuneme bwene bwalu tetu kebe babajanze kutekemene kuji Kristo nenu kabidi jiba jine bubumbo mwakumulele lumu lwadisanka luyinupetesha lupana nuva bitabe Kristo jiba adi mbile mukulu uva munupe nyuma wende uva imulaye munutwe chitampi chene wakunuleja munu di bantu bende mene nyuma mwimpe udi utujadikilene netupete byonso bidimbile mukulu mulaye bantu bajibende udi utushindikila kabijine bide mukulu ne atupikule watuikale bende mene nanku tutumbisha imbile mukulu wabuneme bwende bwabyonso ebi nanga kabidi wapani ngumvwa batele munu dibitabe mfumu Yesu. Munu dibanange kabidi bantu bonso bambile mukulu. Jingela mbile mukulu tose kijile diba jonsu bwalu bwene. Njino vuluka misangu yonsu indi ntendelela. Njindomba kudimile mukulu wa mfumu wetu Yesu Kristo. Tatu wabutu. Bwa anupenyuma wende. Yeye ni anuenze bantu bameji. Unumanyishe mvide mukulu. Bwanu mujungulule bimu. Njindomba mvide mukulu bwatokeshe lungenyi lwene. Bwanu manye chinu di mwakutekemene kudi mvide mukulu. Bumudiye munu bikile. Nankunenu manye byume bilenge bidiye mulemine bantu bene. Nenu manye kabidi bukole busunguluke budiye utuambulisha naabu. Twetu badiba muitaba. Bobu mene kebu voye muleje mwende mofu. Voye mubisha Kristo kulufu. Mumuzanyike munkwasa wabumfu mumujulu. Kujabu kole jende. Mwama Kristo udikumutu kwa makole onso adikai ya mweneka. Kabidi kumutu kwa mamfumu onso mashilangane. Nasha lelu. Nasha matuka dikumpa. Kakwene bumfu munasha bumwe udikabuyi kuji jende. Vile mukulu muteke byonso kumakasa a Kristo. Mumuteke kabidi mfumu munene wa chisumbu cha Beneditaba. Chisumbu cha Beneditaba kemubidi wa Kristo. Kristo udi munda mwa byonso.
Udu kwataka bidi mudi mumunda mwachisumbuachi ne bukole bwende bonsu. Efeze chapitre muibiji. Kale nuvo bafwe bwabile mabienu. Ne bwamibi yenu. Nuvo benze malumabi edibu benza pabuloba. Nuvo batumikile mfumu wa makole amul. Mukishimubi yewu. Uchiri ukwata mudi mumunda mwa bantu badi batombokela mbire mukole. Bonso bwetu tububenza anububo. Votulonda amumajinga etu mabi. Votukumbaja amubivu mubidi wetu. Nemeji etu bijinga. Nankutuvu amune bwa kupete jinyoka kudimbire mukulu. Ubantu bakwa bubonso. Yadimbire mukulu udine luselu nene. Kabidi udi utunanga bikole. Hemu voye mutu biche pa mwene Kristo. Jibadi tuvubafwe wa malu etu mabi. Mutu pandishe amukuluselu ende patu. Mutu biche kulufu pa mwene Kristo. Wakutusombeshe munkwasa wabumfu mujulu pa mwenende. Yoso abi nebi mwene kapatoka mumatu kwa dikumpa. Jiba adi jinanga jende jinene dipite neji jileje patoke. Walu bwabidie mutuenzele munda mwa Yesu Kristo. Walu mbire mukulu mutu sungile amukuluselu ende patupu. Nenu kanuvone chakwenzi. Chenu chivo amukwanisha mudita badipa edi dia lupando jakudimbire mukulu. Lupandu kalwene lufuma kumidimu yenu. Na kumuntu nasha umwe kene mwakuditemba. Walu amumvire mukulu keudi mutufumbe. Mutufuke bwatu kudisanga ne Yesu Kristo. Bwatukumbashe malumimpe akavwe mujanza kulongolola bwatu kwenza. Kabavwa banulele bene Yuda. Bene Yuda bavo banuambane. Kimba bateke panshi. Kadi bobo mene bavo bateka panshi amumu mushindu udi bantu batekanga na panshi. Nengu. Vulukai munu vokale. Muchikondo achi kanuvo pabwipi ne Kristo. Nuvo benyi. Kanuvo ba muchisamba cha Israele. Chivambire mukulu musungule. Ndondo ivambire mukulu mutone bantu ben. Ne malaya avoye mubalaye. Kabivo binutangila. Nuvo basombe pani. Kanu ibateke mene chintu. Kanu inemvire mukulu. Kajinenu bavukule. Inje unudibadisange nende. Nanku nudibasemene pabwipi nemvire mukulu kulufulu wa Kristo. Amu Kristo keudi mututwajile bupole. Walu musangishe bene Yuda ne bantu babisamba bikuwa. Muchisamba chimwe. Ovoye mufile mubidi wenu. Mupule chimano chivapanka chipabu. Chibatapulule, chibenze bene lukuna. Ovo mushipe mikenshi ya bene Yuda. Mei ne mikandu biyayi. Kemu voye mufile bupole munkachi mwa bantu babisamba bibidi ebi. Mubenze muntu mwepele mupya munda mwene. Kulufu lwende lwakumuchimu chamakani. Kristo mushikishe lukuna kashidi. Umuchawu muswikakaje bisambe bibidi mubidi umwe. Mubatwangaje kabidi nemvide muko. Na ku Kristo mufike wakumanisha bantu lumu lwadisanga. Lujirufile bupole kudi bantu bonsu. Kuni nene bantu babisamba bikuwa. Wakaba ipabwipi nemvide muko. Nekudi bene Yuda baba pamwanende. Walu bwa Kristo. Twetu bonsu. Bene Yuda ne bantu babisamba bikuwa. Bonso basange kuri nyuma mwimpe. Turi mwa kusemene pabwipi nemvide muko. Na kunene bantu babisamba bikuwa. Kanu chene benyi. Nasha bantu bafuma kule. Nukadi bene chisamba chambere mukulu. Bamane kubwela mudiku dienu. Nenu kabidi nudi bidibubi bakana binzu. Chita kuchanzubu wao. Keba apostolo ne bambi. Jibwe jamuditumba te Kristo mene. Yeye keuri utwangasha nzubu mushima. Umubandisha. Umwenze nzubu wachijila wamawenja anangila. Badi sange nende. Nudipeno bidibo bibakana binzubu. Bua. Wamone bantu bakwa bubos. Mwenze nzubu umwe.
mwaba udimbire mukulu somba munyuma wende. Efeze chapter mwisat. Kepanji meme Polo ntendelela mvire mukulu bwalu bwenu. Mbankwate mulukano. Bwalu ndi nkwachile Yesu Kristo mudimu. Makenga onswa njingumvwa bwalu bwenu. Bushu, nukadi bumvwe bamba bwa mudimu uvambire mukulu mungimikile uluselwenu. Bwa meme kunwensela. Alumasokome andi munufundile muchikoso. Ulweku, amumvire mukulu nkayende keovu muwamanyishe. Nwenu baabale. Ndimu wakujingulula munji mupete lungeni lwakumva nalu bwalu busokome budi butangila Kristo. Bwalu busokome ebu vire mukulu kavu mubumanyishe bantu babikondu byakaleto. Edi mpinje kuli nyuma wende mubumanyishe patoke ba apostolo bachijila ne bambi bende. Bwalu busokome ebu budino ubukole bwalumu lwadisanga bantu babisamba bikwabo ne bapete pamwe bene Yuda bilenga bidimbire mukulu mulamine bantu bende. Bonso badibidimba bya mubidi umwe. Ne bapete bonso pamwe bidimbire mukulu utulaye munda mwa Yesu Kristo. Ndinkwate mudimu bwa kutanchisha lumu lwadisanga. Anukuluse lwamvire mukulu patupu. Ne kubukole budiye mumpeshe. Meme ndi mushajile ku bantu bonso. Badibita bamvire mukulu. Kadi mvire mukulu. Uva muntu jishe jakalenga eji. Wamanishe bantu babisamba bikwabo lumu lwadisanka lwabubanji bupite buturi tupeta kudi Kristo. Njimu wakuambuluisha bantu bonso. Bwabajingulule mudimeji masakome amvire mukulu mwakukumbana. Wonsweku mvire mukulu. Mufuki wa bionso. Uvu musokoke meji enu. Kadi mpinjeo, chisumbu cha Beneditaba, chirichimanisha manfumu ne makole amolo. Meji amishindu ne mishindu adimvire mukulu nao. Mvire mukulu vumwenze nanku, bilonde chile meji ende akashidi. Avoye mukumba chile kudi Yesu Kristo fumu wetu. Pamwene Kristo, utu ditwitaba, turimu wakusemena kudimvire mukulu. Kumutekemena mwetu mosu. Kepandi nulomba bwakanu tekechi mumaboko. Bwamabika ne mala andi mwana bwalu bwenu. Ne anupeteshe jakalenga ne lumu. Kepandi ntwila mvire mukulu tatu binu. Jiku jonsu nidi mujulu nidi pabuloba. Yidi petele moyo kudiye. Njimu lomba se. Anu kankamike. Bilonde shile bunema bwabutumbi bwenu. Anukole shilemu mundo mwenu kudi nyuma mwempe. Njimu lomba kabidi bwa Kristo ikale mu myoyo yenu kudi itaba. Bwa nwase mishi mudinanga nushinda memu. Na kunenu mwone mwakujingulula. Wamoni bantu bonso bamvire mukulu. Bule ne buchamu. Butumbuke ne bondoke bwa jinanga ja Kristo. Bushu. Muntu nashe umwe kene mwakujingulula jinanga jidi Kristo tunanga naji mubushima bwaji. Kari ninjinga bwanumanya jinanga aji. Wabukole bwamvire mukulu bwula ntente munda mwenu. Mvire mukulu udine bukole bwakwenze bipite ne bituri tulomba. Nasha ne bituri twelele meji. Bwali. Bukole budiye ukwatana bumudimu munda mwetu mbupite. Atumbe muchisumbu cha Beneditaba ne mu Yesu Kristo mu bikondu byonsu kashidi ne kashidi. Amen. Efeze chapter mwinayi. Nanku meme udibu bakwate mulukani bwalu ndinkwachile mfumu mudimu njinu lomba se nwenze malumimpe adibantu badimbire mukulu bikela bwa bikala bende ne bwa kwenza. Tiba jonsu nudipwekeshe. Nwikale ne lutu. Kabijine jijim. Nulengululangane bilema. Nunangangane. Nwenze mwenu monsu wakulama bobu mwe buri nyuma mwimpe ufila. Pakunu swika kasha pamwe mubupole. Wali mubidi udi umwe. Nyuma mwimpe amu umwe.
Ke mudimbire mukulu munu bikijile kabidi kuri tekemene amujimwe. Fumu udi umwe, jitaba didi dimwe. Kuto kwa bantu mumayi udi kumwe. Mvide mukulu udi umwe, udi tatu wa bantu bonsu. Udi kumutu kwa bonsu, ukwata mudi mukudi bonsu. Usomba munda mwa bonsu. Kadi yonsu wakutudi mupete dipa japabwati. Bilonde chile muvo Kristo mudifile. Kepa di mukanda wa chichile wambane. Diba divoi mubande muulu. Muye ne bene lukanu. Mwaba nyine bantu mapa. Badi mubambane. Mubande muulu. Mwena kwambane. Vomwashi kupweke mukando. Uvo mupweke au. Keyeye mene uvo mubanda muulu. Wakuusha ibyonso ne bukole bwende. Yeye ke uvo mupeshe bantu mapa apobu wao. Uvo mubikile bakwabo babikale baposta. Banga babikale bambi. Bamwe babikale balongeshi balumulwa disanga. Bakwabo babikale balami babeneditaba. Nasha balongeshi ba. Uvo mwenze nanku wakulongolola bantu bambire mukulu. Babakwachile Kristo mudimu. Wa mubidi wa Kristo utante muditaba. Ke muturi mwakwenza bonsu chintu chima muditaba je. Paturi tumanya mwana wambire mukulu. Na nkune tufike bonsu pamwe kumulongo wa muntu mukole mwakanangane. Ke Kristo mubujima bwene. Diba adi katwa kuikala kabidi bani. Badibo batenkakasha kudi malongesha mashilangane. Mushindu udi mavwala nempepele bitenkakasha majua. Muntu uchiri mwana muditaba, benedishima badi bamupambula, bamubweja muntu pakanya. Ne malongesha abu akudinga nao bantu. Kadi paturi bimane ne makasa abiri mumalu malolele. Tunangangana kabiti. Ne tutante bonsu. Tuye kudi Kristo mutu wetu. Yeye nka yende ke udu tuangaje bikole bitube bishilangane bya mubidi. Ubiswikakasha ne manongo. Na nkupari chitupa chonso cha mubiri chikwata mudimu amupa wowu. Ubidi mujima udi utanta ukola mujinanga. Mudina jamfu. Njinu ambila nujadikila se. Kanwenji kabidi mal adi bantu badi kaba ibamanya mvide mukulu benza. Bwalu badi balonda meji abu apatupu. Bajine lungenyi lukutakane. Bumudi bubapange malu bikole. Bapapisha moyo wabu wa munda. Kaba kupeta moyo ujimbire mukulu ufila. Bumudi bukaba ibumvo bundu. Badi fila kumalu mabi amishindu yonsu. Badi bakeba kunema na asha kubwenza vi wabu mene. Kadi Kristo uvo bubanu manishe. Udu benga nsombelu wananku. Hulalele. Nuvo bumvwe pamba. Banulongesha malu ene. Nanku nujine bwa kulonda njila mulelela wa Yesu. Nujine bwa kuvula muntu wenu wakale au. Ulekele malu mabi anuvo benze. Muntu mukulukulu eu. Ujine mashinga enda mabi. Adi anufikisha kukabuti. Nwikale bantu bapya. Nupete ne meji mapya. Walai muntu mupya. Udimbire mukulu mufuke muchimfwa nchende. Mwenze malu makane achijila, adimbire mukulu muswe. Mwaku mulelela ne unuleshe njila. Nankulekela idishimu. Muntu yonso ambile mukwende bwalu amumudibu. Bwalu totu bonso tudibidimba bya mubidi umwe. Banu jine chiji, kanwenshi bibi. Chiji chenu kachinengi to ne kudilolo. Chanani. Jabulu ne apete mushindu wakunu pita bukole. Nangu, muntu vuwiba, alekele kuiba. Akwate mudimu mwimbu, wakudidisha, neba amone mwakwambulisha kabidi udi mudike. Kanu wakudi mwaku wansenda na shomwe. Kajunu wakule amu nyaku milengu. Idikolesha bantu kumoi. Ilengelela badi banutelesha. Kanu bunga mishi nyuma mwimpe wamvile mukulu. Nyuma uri chitampi chamvile mukulu. Chilichileja munu ni bantu bende. Nyuma uri ujarika kabijine.
Jituku nedifike didimbire mukulu unupikula kashidi kubibi bonse. Lekela ikanyinga konse. Bumfika mundu. Nechiji chonse. Kanu ejanga nyimbila ya bipendu. Kanu ikadine lukinu kudi muntu na asha umwe. Kadinu ikale ne moyo mwimu. Nwambulu ishangane. Nufuilangane luse. Bumudimbire mukulu munufire luse mu Kristo. Efeze chapter 5. Nudibana badimbire mukulu munange. Nanku nujibambe wakwikala buyei. Nulonde njila wadinanga. Vulukayi muvo Kristo mutunange. Mudifila bwalu bwetu. Bumulambu wadipembu jimpe. Uva usankisha mvide mukulu. Nwenu njilibene chisamba cha mvide mukulu. Nanku munkachi mwenu kabatedi nansha amukutela mene. Bwendeni. Bwenzavi. Nanshiluku kalwa byuma. Bwakulavi. Myaku ya bupali. Nanshabilele bibi. Kabyumvu iki kunuji. Mukana mwenu mupatuke amumyaku ya kwela na imbide mukulu twasakidila. Numanye bimpene. Bena bwende. Bena bwenzavi. Nasha bena bukonkoto. Kabena mwakubwele mubukalenga wa Kristo. Nebwamvide mukulu. Nasha mwene bukonkoto udi amumuntu udi utendelela mvidye. Muntu kanudingi nemyaku ya bupote. Vidye mukulu ni anyoke bantu badibenza malu mabi anunku. Babenga kumutumikila. Kanu bwela kanyi ne bantu bananku nashi. Kale nuvo mumijimu. Inje unuri mubutoke. Walu ndi badisange nefumu. Enza imalu adi bantu badibenda mubutoke ne bwakwenza. Walu amukubuto ke kujikupatuka bulenga. Bwakane ne bulelele. Bwa mishindi yonso. Nwenze mwenu monso bwakujingulule bidibisankisha mfumu. Kanu bwela kanyi ne bantu badibenza malu mabi apatupu amumijima. Kadi nuabenge patoke. Bidibienza bundu mene bwakwamba malu adi bantu abu benza mumusoko. Jiba jaleja bumalu onso apatoka. Adi amweneka amumujiu. Walu bidibu basakolola patoke. Bidibenze butoke. Kemu dibu bambane. Wodi mulale. Tabala. Shuka kubafwe. Kristo na kuludike mubutoke bwende. Kanu enjimalu bubantu batatakane. Nwikale bantu ba meji. Enza ibimpe mumalu onsu adi anwenzekela. Bolu matuka tudimabi. Nanku kanu ikadi bantu bapote. Kajunu kebe mwakujingulule chidi mfumu muswe wanwenze. Kanu kwa chiki malufu. Walu bunuavi budibunufikisha amukubwenza. Kadi ikalai nenyuma mwimpe munda mwenu tente. Nukuleshanga ne kumoi. Nimbilanga ne misambu. Miyenga ne tusala. Mudi nyuma unusaka wakuimba. Imbai. Ela imfumu twasa kijile ne moyo wenu mushima. Mudina dia mfumu wetu Yesu Kristo. Ela imbide mukulu tatu twasa kijile diba jonsu. Ne bwa mali wonsu. Umunu yuneme kamfumu. Nutumikilangane. Bakaji. Nutumikile baba yenu. Ke munu dinuleja munu dinutumikila mfumu. Walu mulume udi mfumu wa mukajeni. Muji Kristo mfumu wa chisumbu cha Beneditaba. Kristo di musungiri wa chisumbu echi. Chidi mubidi wende. Nankubakaji batumikile baba yabu mumalu wonsu. Anubu mudi chisumbu cha Beneditaba chitumikile Kristo. Balume nangayi bakaji bene. Muvo Kristo munange chisumbu cha Beneditaba. Mudi file bwalu bwachi. Uvo mwenze nanku bwachikale chisumbu cha bantu mene pambire mukulu. Uvo muchisukule. Muchitwe mumai. Mwambe mwaku. Bwalu uvo muswe kudyanga chile chisumbu echi nebulenga bonsu. Uvo muswe bwachikale ne jinyani. Nanshe ne kalema. Nanshe ne mufudi. Uvo mujinge bwachikale cha chijila. Chakane chipwangane. Nankubalume baline bwakunanga bakaji bawo. Bumudibu banange mubidi wabo.
muntu udi munange mukajene mujinange yeye mene. Bwalu muntu kene mwakukine mubidi wenu kadi udi ujisha ulama bimpe kemudi Kristo wenzela chisumbu cha bene ditaba. Bwalu tuli bidimba bya mubidi wenu mukanda wachijila udi wambane kemudi mulumene bwakusheta twendene mamwene bwakulamata mukajene ubidi bwabone benze chintu chimwe. Nyaku eyi idi tumanyisha bwalu busokome bupite bunene njimu monene bwalu ebu budi butangila Kristo ne chisumbu cha bene ditaba kadi budi bunutangila nenwenu kabiji na kumulume yonsu ananga mukajende bumudiye mujinanga mukaji yonsu anemeke bayende. Efeze chapter mwisambo. Bana nujene bwa kutumikila baledi bene ke munu jinuleja munu jinutumikila mfumu nemeka tatu ebe ne mamwebe ke mukenji wa kumpala udibubela bala ya bwalu udi ukumbaja badiba mulayane ne ikale ne dekalenga na shale matuku abungi pabuloba baledi kanufikishi bana benu munda kadi nubakoleshe nubakele nubabele mushindu udi mfumu muswe bapika tumikila iba mfumu benu bapanu bachinayi banemekayi enza inaku ne moyo umwe umunu di mwakwenzela Kristo kanu benze jinangu amubo kubasankisha padibo banutangila kadi enza inaku buba pika ba Kristo badi bakeba kukumbaja ne moyo wabo mushima bidimbire mukulu muswe mudimu wenu wabo pika nukwate ne moyo mulenga ubadi benzela mfumu mene kanu nuwenzela amubantu nkayabuto nuvulukane muntu yonsu nasha yeye mupika nasha yeye muntu ujujenzele mujiye muswe neba mufute kudi mfumu ilondo shile malu mimpe avoye mwenze ajinenu ba mfumu baba pika nemeka bepika benu amumushindu wa momumwe kanu bakanyinashi nuvulukene nwenu neba pika benu nudi amune mfumu umwe mujulu udikaine kansunga nsunga nangu ke baibu kole pakudisanga ne mfumu bwalu bwende mbupite ambulayi byamvita byonso bidembere mukulu unupa bwanu mone mwakutwila jabulu udi unuluisha ne budimu kanana bwalu katwe netuluanga ne mvita ne bantu kadi amune makole mabi amulu adikayi ya mweneka kabidine mafu makwabo mashilangane adala mabuloba mumijimu nanku ambula ibya mvite byonsu byakudimbire muko afika ditukujibi nenu mone mwakutwile muluishi wenu kanana nenu shale bima na kulu to nemunu wa muchimuna nanku tilongolo lai swikayi bulelela bumukaba muchimona wala ibwakane bukazaku kamvita kela pambidi bumuntu udi ubwala bisabata bwakuye kulwenu ikalaine disuminyina bwakuye kulongesha lumu lwa disanga ujulufila bupole ikalaine ditaba bumudi mwene mvita nengabo mubyanza bwakwakijile mikata miswika kapya ya kudijabu kuyela panshi chenu chifulu chiri linwasa kedijadi kajane netu pande mwaku wambire mukulu kemwele wamvita uri nyuma mwimpe unuteka mubyanzi kanu pumoyi bwakutendelela mbire mukulu nilombe bwanwambuluishe tendelela idiba dyonso muri nyuma mwimpe unusaka tabalayi lombelayi bantu bonso bambire mukulu kanu inulekela nundombele ne meme kabiti bambire mukulu ampeshe myaku mimpe mukana misangu yonso injine bwakwakula nanku nemanishe bwalu busokome bwalumu lwa disanka ne moyi mushindame nasho mundi mulukanwa mumpinjeo mbantume amu bwakumanisha lumu lwa disankali nanku lombayi bwandongeshe lumu elu ne moyi umwe
amumudibo bamfundila bwa kwenza. Tishike, mwane tumunanga, uri ukwachile netufu mudimu ne moyo umwe, ne anuambile malu onso adi antangila. Wanumanye munkadi mpinjeo. Hepandi nutumina ye Lukasi. Nanga bwanumanishe mutuji. Kabidi bwa anukoleshe kumoyo. Bide mukulu tatu ne mfumu Yesu Kristo. Bapeshe bana betu bonsi bupole. Jinanga ne jitaba. Jinanga diambire mukulu. Jikela munda mwabonso badibananga mfumu wetu Yesu Kristo. Dibafikisha kumoyo wakashidi.